pini netum APHLC atum mass joining program kamar tisuarong ha Fuloni constituency yang bong hada ke doji alam dulu amat lagi mass joining program rally gali day meeting yong coranat lagi BJP atum nang join dun pigi la polo alam bangke amat la BJP la pen RSS Bongo Sena tum lo alang litum celang amat nil tum han meeting nang pedulong lede nili abang ke dunde nili abang daksido amat nili panang hang lo nang dun nang ji pula hai nitum meeting da dulong lede lo pula hai lama si do laputang te nitum hala komanya hem le tikup long le do damrong ana pula ye amasi ko tikup long ke do dam ji phan la je thai lo la pen pini ke sangar ni abinong e sande jo amasi dharmo lampi neta chingkia nang la pula la pen hala ilitum CC committee president lo la pen finance secretary lo dhoniram timung alang lita dharmo lampi ni ke claim ya fansi alang li ke chisik hemalo lama si nilitum hanahang lo lita dharmo kitab he hui si ke pon pini meeting ke dolong ledet poke la pula ya ama nilitum nilipen bang pli nilitum dam bom ahut manja long police nang khang nun lo la bang nang khang nun la bang ke civilized way la bang nang khang dun mesen inut vet na khang dun ta sar alom su OC wang rai tha tang ho pule setan ne liga hapu ke dam tong lo muni tum kang hong adap pen lo lama si la poli lo ni meeting petang dharmo kam ni meeting petang te jilang la sini OC long wang po pule ye amasi OC long wang popular ton te po masi kroi lo amat aku ha long nit along aku nai long nit along aku police tum nai hong tang le lo hada bang ke hadak ta aku nang khang dun lo nang khang dun lo sita hada bang ta po nang khang dun o edet lo jarso padikdar hoi lang seta nang khang dun o edet masi aku nang toy tu chok po sar po dam no yetum dharmo kam si dam ji ke pu yo amasi ton te pu dam no pu dam lo amat dam bom lo nitum ha volongko maji bokulia ke leliako volongko maji pulo leliako inoda isia garia bang nang follow dun nili ke cholang le driver pen hala nili long ke do tum ke pulo isi la so gari nang follow dun bom jo po masi nili ta theklong lo nang follow dun bom aman itu la tham pape dam sina puli aprang na nili photang lo ke la son nili gari nang abdun lo ke son thot lo ama ta ala tum pape dam sina puli yo aman ni to gari bang sangkok lo sangkok amat bang ke nili tum phanang thang tu pe ni tum gari aprang si nai nang do tu kok ange lang lo gari nombor awi ye an ke ni tinge suspicious lo hala tum sun proof lo bang hini an ke bang hini ta bongo sena son thot ke lang ta arjeta la puyo amasi o ni tum chini lo la ke secret killers lo la ke police kali te asam government tum si ka utilize lo meni puli amati ni tum hadak pen kapit lo kat lo la pula ben amati hala tum ta nang follow do ni tum pe prapik lo hala tum ta pe prapik lo mane chase lo yo criminal fan le ke chase ason hedi hala cinema long ason ka je plan ke pe prapik lo to group nita pe prapik lo mane li tum bang ta hala meeting na thu bang dam de lo hala hemar lo meeting do yi pu na thu bang si dam rong lo hada na nang dun pet lo arong men kamar ti so rong lo bolata di lani tum nang sang dam thai ke corona berong hala dak sang ko mahada kanang dun pit la tu la puyo aman itu lain de bongo sena lo lante la ke secret killers la ke itu mana ptg aprang ateng la secret killing ke claim ya phanse la ke wan lo pul hai ma se police tum ke sita hedi la tum phanse protect dun thurong bage la criminal tum phanse protect dun thurong puyo ni tum amuni tum ning thi o la gari ke theng ye phan rilo sita ni tum pape theng long le det lo jok ta pe theng long le det lo gari sap ta heno ni amma bange ka che plang thu las ake kat he baking men si ke kat gear men si ke kat amma ni li tum hala ki rong phar gobin rong phar agari phan petong tikang oil puyo petong tang oil ma hala name plate abang he klupit
aman name click cover sido cover head sido deep head sido seta job plot lo amat si nitum input lo amat nomor ke long lock lo a nomor ke UP 14 DJ 9626 la puya garia nomor ke APHLC ke chini tu lo la hala peklo te kang pheta APHLC la puya hala tum TV thap apote majo aman ni tum lang et lo nonang litum ta lang dame la so gari ga ahem phu ave lage hadak ahem phu ave puse ke to panwa ke chong hu gari la pen la kapithi murder ke claim iji aphan agari lake la puya murder ke claim ji aphan agari seta alam mahume me bangala hello police tum ta seta rai nun thurong amat pape kat jui police tum ta bange pape kat long lok pu ya lang litum phat ni litum bange lage kom thipra ke thengpi nelo te ni tum hangya ko bani tum yong si kom thipra bulletin dipan confinement pu lata nang pule pu gamati masin ni tunga pe kom thip ke wi wedal lo pape theng da pape theng long le dal ar dep to ar dep lo ari pen la pu ho sita lage thang dai no ni gari thang dai no ni lage gari ke la pu ya ha non ka hi no ji ke alang litum la bek ke amar pe tong te kang rai he di la pen bote he no ji me ni alang litum la sinon ni litum ka chinia bangke karbiang long ke peace pusi pulamati di pana jir kiding Amit Shah ke bang hota 2021 September 4 ani declare lo Karbi Anglong a peace lo la pen peace lo peace ke do popasi peace pen progress ke do popasi tuleram rong hangta doctorate degree ke long lo mati honorary doctorate degree a degree ke thang da suli le bang seta alang lipan pikok lo he chetan ling seta la pen peace ke wana pot pule ko mati di an ke peace ke wana pot punil itu meeting si ke do chot meeting ke la ke India Constitution Article 19 1D body 1D Article 19 1 subclause 2 subclause 2 la so teng pen lote ka du veta lam ning jelong ke di free speech meeting da dolong procession da damlong itu methang ke kaning je kang tu alam ke ning jelong protest long jat long ke bati di peaceful pen neli tumpu anajir ke ding peaceful la ke jok ta nang chini don lo ke di peaceful pen se claim lo ai peaceful ke do aputhak si sita la government tum district magistrate aphan ke toy bor i lo rakom 23 February si kasohi pu se pu sala la ke back date rakom ho back date je la ke sita la ke 144 CRPC pen order promulgate that la meeting do long le 23 ni si pu pini ke 26 bodi ha 26 tani litung ke long pini si ke long police pan ke hang batai silan tanang ke lu la ho ajir ding pik nang ke lu long le alang litum yong si ready alang litum long do person de 23 ni pen si ke long person de pe prapik ji ke nang ke lu gontai si ta sebo gonta ke thom si la nang ke lu un a copy la pot la ke back date pen si kaso hi la ke ka peklang la thu ke back date pen si peklang lo isona bang ke la ke nitum APHLC aphan nang ka badha dun lo la sarkar atum je nitum rat atum phan akim mealam ahok alam lo aron alam than nang ni pa kama bang lake monusmriti long ke tok du lake la tribal atum phan ke lam than nang ni pu pachini nang ni pala da ke tok du la pachini nang ni pomat aprang hota nonang litum te sri azadi asinima lang lo te thek long po hadakta tribal leader bang lam than waret amat alang lipan apok chut lut ke di papiti lot ke di aprang hot alam lo la son si vi la pen ke buddha tum phan anta buddhist tum phan anta me ke pilap ke di lam je than te rapot la si non li tum ta lam than waret karbi tum phan inglong ara tum phan peri waret apot si la tum aning ki thi la pu la si je tha pa je than long le det je phan si akam e claim la pen aprang da apok chut lut pen si piti lot lo po jo me thor et pen si piti lot lo pot la tribal atom phan la pen buddhist atom phan ke la si non ta ni tum APHLC la than waret pot ka pe than long le ya phan si ni tum phan ka piti ya kam se ke claim non ke la si aprang ben ke government tum la tribal atuma extremist atum phan si inot bang hini atum phan poisa pipo ajat pelang no ke la extremist tum bong da ajat kelang no do mati di hala tum phan si behar pot la si munit pithi ti la hai secret killing silam ti la non ke ni tum tribal tum bong ke extremist ave ke di non ke
jok ta welo non ke la po tribal atum han ke non ke extremist ବ୍ୟବହାର long le det lo use long le de en long le det lo la po si non ke alang litum bongo sena tum han si ke use ji ke en ji pu si ke thai la pen en tang lo pini te atengan te en tang lo bongo sena ke hini bang hini ta arjedo na tum mobile phone na long clear o kalisita arjedo na tum technology la ken lang tami bongo sena sai se bang hini ta la puya la gari ar lo he di ni tum gari nang cingkir het ni litum borsia mat APHLC amuni tum borsia lo supin su borsia masi hala tum cingkir het lo amasi ni tum ing pulong le det lo ing pulong son te hadak bom la pen hile jata do peti la tum ki Jaku jata do eji athe la tunge bongo sena tunge pithi joy kam claim pik la tunge bikar dak do yimeni poison da do yimeni la tunge seta police tunge la ke ri redet bang sar sedet la puya la sini tum ningi oil la pen ningi ka pheri athe la po hello Assam government tum lason bongo sena tum si secret killer ka pinchong ya phan Assam government tum utilize lo ni tum ke oppose la son ke la ke ili tum ka do ita oppose langi ako itum phan la ningkang samse atomon ka pe wang ya phan si ako ka bor itu government tu la tu ke bongo sena secret killers atom phan hire si police atum pen ka pe claim rap pet ya phan si ako ke claim tu muni tum phan pi thi ya phan chi cheng lok ke ni li phan la na pi thi kang tum la tu la pi dia son nang la ni li dak sido nang nep ite dak wang ta mili ho di ako meeting long nang dun nang nep ta mili ni phan pilo nang plung dun waret ni akam ke do nomor ka ve agari pen la ke thana link sa nomor ave pulak de ka chepatu log ma di ko pilo je patu ne akam ke do nong ne tum yong sa akahe no claim waret lo pulo tante la pot la ke chini lor lo la ke Assam sarkar si bongo sena tum phan secret killers la tum phan ke en cheng tang lo la si karbiang long ke la tum dc ta pulo information long pu la kopine ne disturbance doji pu ladake pu la ke ladake pu likelihood of causing disturbance to public peace and tranquility in some places in the district of Karbi Anglong by illegally causing obstruction, annoyance or injury to any person lawfully employed or danger to human life, health and safety. Pulo kadi nili phanda lo kadi nili phanda nang obstruct dun lo kapini lake ne tum akim mekam se claim kadi lam si ke than kadi constitution alam si ke than CRPC alam si ke than IPC alam si ke than kadi ne tum consider 6 schedule alam si ke than lake ki illegal lo malake illegal candidate kadi lake la illegal kali akam ke claim long nang ka obstruct dun la son obstruct ji bongo sena tum obstruct ji pu disia bang khobor long alam bang ke la si la 144 CRPC pen our order ka promulgate la bang ke seta non bang ke bongo sena tum hansi obstruct nang ya porlo nep nang ya porlo seta pinia bang akolo to plot nili tum bang la ni tum peacefully ke claim atum lam ke than ke mission alam ke than tum hansi non ke ni tum hansi meeting dan ape dulong letu la pu yo ke claim bang na terrorist tum bang ke lo to plot pinita la si ni tum ki pu ke la hello Assam government tum la bongo sena tum phan extremist pincho extremist bongo sena extremist tum phan endra secret killing pe claim long nang ni la hello ni tu demand ke la pen la pini nang ke wang atum pini ne tum phan nang ke plung dun atum anombor ave pin pen gari na pen nang ke plung dun atum phan ke la so bongo sena tum ke arrest rak nang gi police tum people lo pini arrest rede la ke ni litum la ke manghume me alam ko pio por lo asama masih bang jerai tv pusi pulo bongo bumi pinjong da ji pulo pio por lo asama tu ko rap dun tu bare la bang manghume me alam ni tum tribal tum han ke Karbi Anglong NC Hills ban autonomous state tanang pipe ha je bongo sena tum borak velia phan ke mini state sigi p2 hala tum han ke kopio por lola anteli ala asamis ni tum asamis pu tum bongo sena pe aning che dog pig mala tum
kopia pot lo ni tum pa ning nang che dok ing tum te det bongo sena tum phan in aning doctorate paper lo la hello pen non la hui hello ni tum ka protest la si non man pini atum la pen la bongo sena phang ban serak nang ni tum ka demand nante da bongo sena ban serak nang la pen pini bang ini to man ta arrest rak nang la pen hala leader aprang nang tum FIR pilo horidon das phan arrest nang pu non anta arrest rela lata alang lipan ta arrest serak ni alidar doman arrest serak ni lahir itu kan demand lapen secret killing ke bongo sena tumpan enra secret killing ke pincong nang ni lahir nali paklan la district district paklan kalbing lo non suluk sudah itu sih ciri nang jipu putak la nali tum lai APHLC pasti lang soron tik cot ma mate kalbing lo katu bela Racharia song macam long pang song atau mai thai gitu kalau ikan nasi sagri so. Like prohibitory order under section 144 CRPC. Like APHLC pancar ke kali kipu ke job handalo like BJP handalo government handalo government tumta permission and it meeting police tumta meeting pati bilong lelo la swateng bolote la puya. Ladakh ke pubeka do we to manda additional chief secretary all commandants police subdivisional officer DIPRO chairman executive Difu Bokajan Ghauraghat Dokmukak Bokolia and Langhin municipal boards Karbi Anglong la tumhan ta pilap lo nda do lo tipi kado ya pandalo lage akola so order ke CRPC 144 penlote 6 months Cikleon trok ke lage dopo. Jongsi la cikleon trok pleng plea kha aprang. Aku cien to that date. Cien to that aja plang tek. Ahut banyak cien to that titi. Seta cien to that date pulo tang te cikleon trok kala do kokpo. Cikleon trok kijut loge la bangke avedet po. Aku yang si akaprek bidu tete lailo. Osa la kaprek ada cari song penceng lo kado yang song penapen dik mai do ben laso kasar laso aron ating ben. Kasih saya beri, nanti tumpuan apa sih saya coba nanti tumpuin pen, nanti tumpuan sih itu soron. Kalang lo pini jasemet ke nili tumpuan sih kada directed against us lagi. Target lah. APHLC aphan sih kapesung ya aphan sih claim lagi. APHLC along muni tum dun pick lo la sila APHLC kapethelong le dia aphan sih lagi la so order ke pick lagi. RSS Bongo Sena la pen kalang lo RSS Bongo Sena BJP tum sih lagi claim lo. Itum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.